Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung muji nama nuan Haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya Puji terima kasih Puji terima kasih kami beri ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka maju muji nama nuan Haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya manjung meh haleluya Manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya Haleluya oh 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 manjung meh haleluya oh manjung meh haleluya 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 Yap ngabis mana Nama ya Yesus Ya nyelai Ya mulia Ya Raja Ya rindu kaku Ngampun dosaku Sanggup mati beri nyawa ya nyelamat kaku Sambut meh Yesus Tinggi ke nama ya Beri ya basa puji ya ngau kuasa Yesus nang Raja Ya ti mulia Ku ngangkat nyelai, Iya mulia, Iya Raja. Iya rinduka aku, Ngampun dosaku. Sanggup mati beri nyawa Iya nyelamatka aku. Sambut meh Yesus, Tinggi ke nama Iya, Beri Iya basa, puji Iya enggau kuasa, Yesus endang Raja. Iya ti mulia. Ku ngangkat jariku. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Haleluya. Sambut meh Yesus, Tinggi ke nama Iya, Beri Iya basa, puji Iya enggau kuasa, Yesus endang Raja. Iya ti mulia. Ku ngangkat jariku. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Nuan ku puji, ku rindu, ku sembah. Haleluya. Sekali baru meri selamat pagi ngagai bala menyadi semua. Puji nama Tuhan kitai agi ulih betemu pagi tu ngingat ke kitai baru kitai terus megai pengarap ke bendar. Ba Tuhan kitai Yesus Kristus. Nyadi jaku Tuhan ke dibai aku diperatika kitai menyadi ke diambi aku ba surat ti tulis ke Saint Peter satu Peter bagi satu ayat semilan. Satu Peter bagi satu ayat semilan. Laban kita nyambut utai ti tuju pengarap kita. Ku ngulang baru, laban kita nyambut utai ti tuju pengarap kita iya nya pengelepas ke semengat kita. Aram sebedau kitai lebih nenak agi ngagai jaku Tuhan ka di peratika kitai pagi tu. Manah kitai nyendiaka ati kitai, nyendiaka runding kitai duduk diau jenuh nunga Tuhan kitai pagi tu ka ningaka Tuhan bejaku enggau kitai. Au. Awakka kitai diau jenuh. Belematika jaku Tuhan tu. Kitai begunaka jaku Tuhan enggau Roh Kudus Tuhan ngambika kitai nemu utai ti kedeka Tuhan dalam idup kitai. Ku ngulang baru, laban kita nyambut utai ti tuju pengarap kita iya nya pengelepaska semengat kita. Aram kitai besampi. Apai kami ka di serega, Allah Taala ti pemadu kudus ti ngempu kuasa, pemulia enggau mulia enggau basa, enda ngi nuan siku aja udah meri ka kami Anak Tunggal nuan empu Jesus ti Kristus, datai ke dunya tu nyadi mensia tegal deka nyelamatka semengat enggau idup kami ngambika semua kami ke ba dunya tu dilepas lalu bulih pengidup ti meruan di semaya nuan. Apai di serega, kami begunaka jaku Nuan tu. Kami mega begunaka Roh Kudus Nuan nyaup kami. Bagian nembiak Nuan ti bejaku tu, minta kuasa Roh Nuan menuhka aku. Minta Nuan nata enggau kuasa Nuan ti nyelai ngambika aku dikemendarka mai bala menyadi aku berunding utai ti kedeka Nuan ba idup kami di dunya tu. Apai terima kasih kami sekali baru nyerahka pengawa kami pagi tu ba jari nuan nyentuk ka penembu lagi semua nya kami engkah ba jari nuan. Apai ti kasih tu sampi kami minta semua tu dalam nama Jesus. Amen. Berapa hari ti udah kitai ngenang pasal beserah ngagai Tuhan. Rasul Paul ngasuh kitai nyerahka pengidup kitai sebaka piring ti idup ngagai Tuhan. Tuju iya ngambika kitai enda terunda-runda enggau dunya ataupun niru adat ke ba dunya tu. Laban Tuhan deka ke kitai beserah, beserah abis lengis ba iya. Nya alai pagi tu aku mai kitai berunding beserah ngagai Tuhan ti meri pengidup. Kena aku nyimpulka jaku Tuhan ke sebut tadi ba satu Peter bagi satu semilan tadi iya nya beserah ngagai Tuhan ti meri pengidup. Au. Nama kebuah kitai semua orang Kristian enda tau enda beserah ngagai Tuhan enggau pengabis ati? Laban iya madah laban kita nyambut utai Ti tuju pengarap kita iya nya pangelepas semengat. Bala menyadi di dalam Tuhan Yesus Kristus. Tuhan ngasuh kita nyerah ngagai iya seluruh pengidup kitai laban iya berkuasa ngelepaska semengat kitai. Tu utai ke diadang, tu tuju pengarap kitai ba Allah Taala dalam Tuhan Jesus Kristus, iya nya pengelepaska semengat kitai. Amen. Jesus semina deka ngelepaska semengat kitai ari kuasa-kuasa dosa. Au. Iya deka ngelepaska semengat kitai ari kuasa dosa. Laban Tuhan deka ngelepaska semengat kitai ari kuasa dosa, dosa mai semengat kitai ngagai pemati. Laban dosa tu mai semengat kitai ngagai pemati. Dosa enda mai nama utai ti dikemisi kitai ba dunya tu ngagai dunya pemati. Semua utai ba dunya tinggal ba dunya. Tang semengat kitai nya kebuah Tuhan ngasuh kitai beserah ngagai Iya ti meri pengidup. Laban kitai dah nyambut utai ti tuju pengarap kitai iya nya pengelepaska semengat kitai. Nadai bisi orang ulih ngelepas semengat kitai ari dosa. Kereja Rasul bagi keempat ayat 12, Pengelepas semina tau ulih ari asi ku aja. Laban nadai dama bukai di baruh langit ti diberi Allah Taala. Dama tu ulih ngelepas kitai iya nya nama Jesus. Tu kebuah Jesus deka ke tiap ti iku kitai beserahka pengidup kitai ngagai Iya ti meri pengidup ke semengat kitai. Au. Aku selalu lebuh aku. Nganjung orang ke dikangau Tuhan pulai ba pendam. Ayat ke selalu tebilang dikena aku enggau semua bala pastor-pastor ke bukai selalu aku dinga iya munyi tu. Ba Pengajar bagi 12 ayat tujuh. Awak ke tai ke datai ari tanah deka pulai ngagai tanah, taya ke ari Allah Taala deka pulai ngagai Allah Taala. Reti iya tadi, tubuh kitai ke datai ari tanah ka pulai ke tanah, tang semengat kitai ke datai ari Allah Taala ka pulai ngagai Allah Taala baru. Au. Nyadi enti semengat nya udah mati, bekeni ku iya dah ulih pulai ngagai serega. Kati ka Allah Taala? Nya kebuah Paul kemari nyebut, enda tau enda nyarah diri baka piring ti idup. Ya. Sebedau kitai nanam orang nya, ku kitai, Apai di serega, kami terima kasih ngagai nuan ku kitai. Awak ke datai tanah ka pulai ke tanah, taja ke datai nuan ka pulai ngagai nuan. Iya nya semengat pengidup kitai. Maya nya semengat kitai diserara enggau tubuh kitai. Nya kebuah Tuhan ngasuh kitai nyerahka pengidup kitai ngagai Iya ti meri pengidup. Laban dosa mai semengat kitai ngagai dunya pemati. Rom bagi keenam ayat ke 23. Upah dosa iya nya pemati belama-lama-lama iya. Tang pengasih ke diberi Allah Taala iya nya idup belama-lama enggau Jesus Kristus Tuhan kitai. Ayat ti sama A enggau B. A iya nya upah dosa lalu B iya nya pengasih Allah Taala. Tu meh kebuah kitai menyadi enda tau enda beserah ngagai Tuhan ti meri pengidup. Laban siti maya ila tiap iku kitai nengah nya magang. Maya nya tubuh kitai diserara ari semengat. Tubuh kitai ke digaga iya ari tanah, pulai ke tanah baru, tang semengat kitai ke diberi ngagai kitai ka pulai ngagai iya baru. Ti semina semengat nya tadi udah terlepas ari jari Tuhan, nama meh penyadi. Laban nadai bisi orang bukai ngelepas kitai mina nama Jesus siku aja. Beserah ngagai Tuhan nya peminta ari Tuhan. Lebuh Tuhan ngelepaska orang Israel ari menua Ejip, Tuhan bejaku enggau sida iya munyi tu Bulang Adat bagi keenam ayat lima ngagai enam. Ku Tuhan, Rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, Enggau pengabis semengat kita enggau pengabis pengering kita. Nya ayat lima. Ditangkan Allah Taala nengah Moses, semua orang Israel diasuh enda tau enda rinduka Tuhan ti Allah Taala sida enggau pengabis ati, enggau pengabis semengat, enggau pengabis pengering. Pia dalam Sepekat Baru, iya ukai mina nya aja. Tangkan ke rindu ke diri sama diri baka ke rindu diri empu. Tang ba ulang adat ditu iya mina rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati, pengabis runding, pengabis semengat kitai. Nama kebuah iya nyebut enggau pengabis semengat? Laban semengat nya berguna lalu diiring enggau pengering ha enggau runding kitai empu. Semua nya enggau pengabis ati kitai nitihka Tuhan. Tu utai ke dipinta Tuhan ngagai orang ti perchaya. Menyadi, nama kebuah? Laban Tuhan Yesus udah ngasaika bekeni asai iya idup dalam dunya lebih 2000 taun tu udah lalu. Nama ke ditapi nuan diatu saritu udah ditapi oleh Tuhan Yesus magang. Au. Mayuh utai ti narit kitai. Kitai ninga cherita Tuhan Yesus maya di padang pasir. Setan datai nguji mujuk peketu ke nya sampai nunjuk ke oh ti nuan terjun ku iya. Ari atas perabung rumah bisi bala melikat nyambut nuan. Enda kaki nuan ka terentak batang batu ke ba bup Mazmur. Au. Oh enti nuan deka nyembah aku ku setan. Semua menua tunggi aku magang aku beri ke nuan. Pelaba aku menyadi ti nuan enggau aku sehari tu digaga baka nya, tentu nuan ulih ditarit ulih kuasa setan. Nya kebuah Tuhan minta kitai enda tau enda beserah ngagai Iya menyadi. Bisi siti cherita siku ari Anembiak Tuhan, iya tu gawa ke Tuhan bepuluhan taun. Maya hari gawai iya pulai pulai ke rumah panjai dia orang ka bebunuh ke babi. Dia iya tadi ka enggau orang bebunuh ke babi lalu sida deka meli babi siku ngagai endur ke nyual babi. Nyadi endur nyual babi tadi mayuh amat babi puluhan babi endang sedia ka dibunuh orang maya hari gawai. Nyadi, nembiak tu Tuhan tadi lebuh iya ke enggau bala bakih ake ka ngambi babi iya tadi duduk ba kerusi baruh pun kayu. Meda bala babi mayuh amat bala babi. Lalu udah disediaka siti endur, endur ka munuh babi laban ida tumu datai. Lebuh ida ke nyendiaka endur nya lalu beri umpan mega dia udah bisi magang asi dia dempa babi. Kali lebuh siku ari kaban sida tadi datai ngagai babi, babi lari. Nadai siku babi ka semak. Tang enda mukai-mukai datai siku orang ke tukang munuh babi bejalai kin ngagai raban babi. Peda bala raban babi tak betusun nitih ke iya. Betusun nitih ke iya terus tama ngagai endur sida ke ka dibunuh. Au. Udah nya, anak nembiak Tuhan tu tadi lalu nanya ngagai orang ti ka munuh babi. Tanya, Nama rahsia nuan ulih mai babi tak nitihka nuan ngagai endur ka mati? Lalu ku iya ti munuh babi nya, Tu ku iya, pegai deh. Tu umpan tu ku iya, aku beri mimit mimit. Nyadi sida semua nitihka nya mega mimit mimit datai bendur tu iya. Tama meh sida iya ku iya. Nah, dalam cherita tu menyadi beketu gaya Sitan mujuk kitai. Iya ngumpan kitai enggau utai ba dunya tu mimit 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 mimit. Ila akan mayuh ku iya. Tang semua nya nuju pemati. Bala raban babi enda nemu diri udah datai bendur sida ka dibunuh. Makai makai makai. Senang amat sida munuh babi. Tak tuchuk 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 tak mati tetungkam dia tu dah babi nunga pemakai. Beketu mah pengidup kitai enti kitai enda beserah ngagai Tuhan lebuh setan ngumpan kitai enggau bemacham-macham berekat. Iya enda meri mayuh, iya beri mimit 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 dulu. Enda ke nyadi bukit pengujung ngagai pemati. Nah, laban dosa mai kitai ngagai pemati. Au. Setan mai kitai ngagai pemati, tang Tuhan deka mai kitai ngagai pengidup. Nya alai ku iya tadi madah, rinduka Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis pengering kita. Ayat keenam, Anang enda ingatka semua pesan ti diajar aku ngagai kita sehari tu, ku iya. Tu jaku peminta ari Tuhan dituju ngagai orang ti udah arap, ukai ngagai orang ti bedau arap. Tuhan deka ke semua orang ke udah arap penuh enggau pengelantang. John bagi ke 17 ayat 13. Au, Tuhan deka ke semua orang ti udah arap penuh enggau pengelantang. Awakka pengelantang aku penuh dalam ati sida, ku Tuhan Jesus bejaku enggau Allah Taala ti Apai. Sampi iya. Tu utai ti kedeka Tuhan Jesus lebuh iya nyerahka diri ngagai Iya, Iya deka ke pengelantang ke disediaka nya penuh dalam setiap ati orang-orang Kristian. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Pengelantang ke diberi Tuhan Yesus iya enda ulih diumpan setan. Enda ulih diumpan-umpan dosa. Ngena utai ti manah-manah. Ngena utai mimit-mimit iya enda meri mayuh. Taya ngumpan mayuh. Nya alai kitai beserah ngagai Tuhan ketegal kitai nemu Tuhan nya tadi meri kitai pengidup. Tuhan deka ke semua orang ti arap idup di dalam Iya. Tuhan deka ke semua orang ti arap idup dalam Iya, ku iya, Aku enda tau ngelenyau ke siku ari sida ti udah diberi nuan ngagai aku, ku Jesus. Ku ngulang baru, Aku enda tau ngelenyau ke siku ari sida ti udah diberi nuan ngagai aku. Tu kebuah Tuhan ngasuh kitai enda tau enda beserah ngagai Tuhan ti meri pengidup. Nyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Laban Tuhan Jesus ngai meda siku pedi antara kitai. Lenyau ari jari iya. Laban iya nemu semua utai nya deh diberi Allah Taala ngagai iya, diintu ngena dalam nama iya ngai meda kitai lenyau. Menyadi, iya deka kitai idup dalam iya. Laban nama kebuah? Laban Jesus tanggungjawap ba tiap semengat kitai tu dah dipilih Allah Taala nengah Tuhan Jesus Kristus. Ti Tuhan enda milih nuan, sehari tu pun nuan enda nyadi orang Kristian. Nuan mega enda nerima Tuhan Yesus. Tang laban Tuhan ti milih nuan, nya kebuah Tuhan Yesus bertanggungjawab ba semengat nuan. Iya enggai meda semengat nuan lenyau, siku pun enggai meda lenyau. Lebih agi kitai tu udah percaya Iya ke kitai idup di dalam Iya. Amin. Peda kitai pengasih Tuhan. Tuhan deka ngasuh orang Kristian bebuah. Ya. Ba John bagi kelima ayat ke-16. John bagi 5 ayat 16 ku iya, Aku milih kita lalu ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan. Buah ti tan. Apai deka meri ngagai kita utai ti dipinta kita dalam nama aku, ku Jesus. Nah, nama utai ke dipinta kita dalam nama Tuhan Jesus? Jesus madah utai nya ke diberi Apai. Iya udah milih kitai. Nya ba ayat ke 2, 15 ayat 2 ku iya, laban Tuhan deka muai tiap dan ti enggai bebuah. Jimat meh jadi. Dan ti enggai bebuah tu tadi erti nya tadi iya enda senang enggau jaku Tuhan. Iya enda senang enggau utai ti kedeka Tuhan. Nya kebuah iya enda bebuah. Nya alai kitai meda ba John bagi ke 15 tu, rengkai ari ayat satu sampai ngagai ayat lapan, Jesus madah Aku pun nanggur kita dan iya, lalu Apai iya tukang kebun. Apai iya bisi kuasa nyarau tiap-tiap dan ti enda bebuah, menghasilkan buah. Nya alai ku Jesus, Aku milih kita ngasuh kita bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan. Apai deka meri ngagai kita utai ti dipinta kita dalam nama aku, ku iya. Dinga kitai, Tuhan balat rinduka kitai ukai semina ngelepaska semengat kitai ari dosa. Ukai semina ngasuh kitai rindu ke enggau pengabai ati semua runding kitai. Tang mega iya ngasuh kitai bebuah. Laban Tuhan nadai agi di dunya. Tang semina bisi di dunya nya jaku iya enggau roh iya bisi ba dunya tu ke diau ba ati kitai. Nya iya kebuah ngasuh kitai bejalai lalu bebuah lebat. Buah ti tan. Nama buah ti tan tu menyadi? Au. Nama bansa buah ti tan tu ti kitai meda ba surat Galatia bagi lima ayat 22 ngagai 23. Buah ti tan iya nya pengerindu ke ari Allah Taala. Pengaga ke ari Allah Taala. Pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penelap ati enggau penetap au ulih nagang diri. Tu buah ke disediaka Allah Taala nengah Tuhan Jesus Kristus ka diberi ngagai kitai semua nengah Jaku Tuhan nengah Roh Kudus ke dikumbai kitai buah Roh Kudus. Tu buah ke enda tau enda dikembuan orang-orang ti percaya ti ngasuh sida iya tau bebuah lebat. Amen menyadi. Nya alai Tuhan ngasuh orang Kristian bebuah. Ambika banding, kitai bebuah dalam semua kereja ti badas baka jaku Tuhan sehari tu ti dibacha kitai. Aku meda jaku Tuhan ke dibacha kitai sehari tu orang meda ba jaku dalam 21 ayat 3 kereja utai kereja aja utai ti ngena sereta manah utai nya ngerinduka ati Tuhan lebih agi ari piring ti dibai kita ngagai Iya. Kereja ti badas iya nya ngena pengawa ti bisi ngena pengerindu, ngena pengaga, ngena pengaik, ngena penggiat ati, ngena penyiru, ngena pemadas, ngena penelap, ngena uhh penetap ati lalu ulih nagang diri. Lalu utai bukai nadai bisi kuasa ulih ngelaban. Adat-adat setan ulih ngelaban. Adat-adat dunya enda ulih muntanka utai ke kereka Allah Taala pabila kitai udah Ngembuan buah tu, buah ti tan belama lama lambai ah. Nah. Tu utai ti ngelantangka ati Tuhan. Kitai beserah ngagai Tuhan. Laban ti kitai separuh aja beserah ngagai Tuhan menyadi kitai senang amat diputar ulih kuasa-kuasa setan ngena utai ba dunya tu. Laban semua utai ke ba dunya tu ulih kena iya ngumpan kitai mai kitai ngagai pemati baka bala babi tadi. Au. Tang Tuhan madah titihka aku ku Tuhan. Dalam Tuhan Yesus Kristus. Kitai chukup senang ati laban kitai nemu tuju pengarap kitai iya nya kitai percaya ke Allah Taala ngelepaska semengat kitai. Ukai semina lebuh kitai udah mati tang lebuh kitai agi idup tu. Pabila tubuh kitai diserara ari semengat, kitai nemu kitai pulai ngagai Apai, kitai enda nuju ngagai dunya pemati begulai enggau Setan. Nya kebuah kitai enda tau enda ngintu runding, ngintu ati, ngintu pengarap kitai. Nangi ngasika Tuhan, bekerejasama enggau diri sama diri di dalam Tuhan. Amin. Minggu nyin kemari ba pari tu lalu, bukai minggu, ba pari tu dah lalu. Kitai ninga jaku Tuhan. Ti kitai beserah ngagai Tuhan. Laban pengawa ti badas di dalam Tuhan nya lebih manah agi ari piring ke dibai kitai ngagai Tuhan. Menyadi dalam Tuhan Yesus Kristus. Bisi kitai ngereja utai ti manah. Lebih agi diatu mai orang minta tulung ukai mina minta sampi aja. Lebuh aku belemati ke tu, Tuan Yesus madah bejaku enggau bala murid iya. Ku iya, Lebuh aku telanjai kita enda kala meri aku baju tanju. Lebuh aku masuk rumah jil kita enda ngabas aku. Ku iya. Mayuh agi utai bukai. Tang ku bala murid, Kemaya kala meda nuan tu masuk rumah tutup, rumah jil? Kemaya kala meda nuan telanjai? Kemaya kala meda nuan enda makai? Tang ku Jesus, Ti kita nulung orang ke pemadu mit ti suntuk sendah nya, nya mega nulung aku. Nya ti dikumbai pengawa badas. Nya alai kitai enggau naka ulih kitai. Beserah ngagai Tuhan. Ingat, nama ti dikereja kitai ba dunya tu besai amat reti kitai beserah ngagai Tuhan iya ti meri kitai pengidup. Laban Iya minta kitai, Iya berekuasa nyelamat ngelepaska semengat kitai ari semua hobi-hobi kitai ti nanchang kitai, ti ngikat kitai, ti ngasuh kitai menyadi dibai dosa ngagai dunya pemati. Ingat, Jesus ngagai meda siku di entara orang ti perechaya lenyau ari jari iya. Kaya ka ke semua orang ke pechaya nya tetap bulih idup ti meruan di dalam iya, lalu pengelantang ke diberi iya tetap menuhka idup sida iya. Puji nama Tuhan, ku perechaya semua kitai ke ninga jaku Tuhan pagi tu, kitai ngembuan pengelantang ke diberi Tuhan tu. Menuh ke ati kitai. Nya kebuah kitai gaga amat ninga jaku Tuhan. Amin. Nya kebuah kitai gaga amat muji Tuhan. Amin. Nya kebuah kitai gaga amat nyembah Tuhan. Tu udah berapa hari kitai, berapa minggu kitai, berapa bulan tu kitai enda enda ulih nyembah Tuhan betunga. Lain asai. Tang tetap dalam nyembah Tuhan. Tetap dalam muji Tuhan. Tetap betuai ke Tuhan. Ingat, Tuhan Semampai deka kitai ukai sekali beserah, tiap-tiap kali beserah. Dani pagi, Tuhan terima kasih aku serahka idup aku sehari tu ba jari nuan. Nadai salah kitai claim anak, bini, laki kitai, kaban belayan suku juru kitai, raban semua, Tuhan aku serahka semua kami abis lengan ba jari nuan. Nama kebuah kitai ka beserah? Laban kitai ngemendarka jaku Tuhan, ngoro Tuhan nya. Diau dalam ati kitai baru pengelantang ke dijanji Tuhan Jesus diau dalam kitai baru kitai ulih ngasilka buah, buah ti tan belama-lama. Nama tadi ba Galatia menyadi dalam Tuhan Jesus. Nya ti ngasuh kitai tadi seruan ha, idup dalam senyum walaupun kitai tusah. Amen. Taja pa kitai ngasih kitai suntuk, tak kitai ngasih kitai kaya, nemu Tuhan kitai kaya. Amen. Taja kitai ngasai sakit, tang kitai nemu Tuhan meri kitai pengerai. Kitai gerai belama. Nadai bisi kitai ngenusahka kitai. Nama kebuah kitai? Laban semengat kitai udah dilepaska ari kuasa kuasa ti nanchang kitai. Nya alai ingat menyadi, Setan endang sigi mujuk kitai. Kadang-kadang kitai enggai ningaka jaku Tuhan. Ooh nadai nyadi berekat jaku Tuhan ke nadai berekat. Ti kitai ka ngiga berekat menyadi Sitan senang amat ngumpan kitai baka ti ngumpan babi enda nemu deriba mati babi diumpan. Nya alai gembala nembiak Tuhan tadi nanya, Apa rahsia kamu? Itu babi semua ikut kamu. Itu kawan datang pergi sana lari dia orang. Ketawa iya. Dah nya madah buka jari meda bisi umpan mimit ba jari. Beri seleka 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 niti jalai babi nitih ke iya belama sampai ngagai endur dibunuh lalu meri pemati. Baka nya mah setan ba dunya tu mujuk kitai menyadi laban iya ngaika diri ngagai dunya pemati. Ingat, dosa mai semengat kitai ngagai dunya pemati, tang Jesus keran deka mai semengat kitai ngagai idup ti meruan belama-lama iya. Tuhan rinduka nuan. Amin. Nyadi jaku Tuhan enda panjai kena pemeransang kitai. Aram kitai besampi meri terima kasih ngagai Tuhan dulu. Apai di surga, ati kami, runding kami, semengat kami beguna amat ke jaku nuan tu. Kami mega beguna ke roh nuan tu Tuhan enggau kami. Ati kami ke udah siap ninga ke jaku nuan tu, awak ke jaku nuan tu sebaka ubat. Ngasuh semengat kami gerai. Ulih ngelantangka ati kami, ngeringka kami bepegai teguh ba janji ba jaku nuan Tuhan. Asuh kami bebuah lebat ba idup kami sementara kami nganti semengat kami diserara ari tubuh kami. Kami enda nemu maya tu, tang maya tu semina ba jari nuan. Apai ti kasih, terima kasih ke jaku nuan ti didinga kami pagi tu. Awakka tiap iku kami ke ningaka jaku nuan pagi tu, Kami diberekat enggau pengarap ti teguh. Awak kami nemu tuju idup kami ti bendar semengat kami udah di dalam jari Nuan. Nuan enggai ngelak ngemai semengat kami tu ti pulai kusung taya deka penuh enggau kereja ti badas enggau buah ti datai ari Nuan, buah Roh Kudus. Kami nemu kami enggai mai semengat kami mati ba mua Nuan mega. O Tuhan, terima kasih. Awakka kami terus nyerahka idup kami semua ba jari Nuan. Nama utai ti jadi Tuhan, tulung kami. Kami ngingatka bala menyadi kami ke enda sempat enggau kami ningaka jaku Nuan. Roh Kudus Tuhan wang lawa sida. Bala raban kereja Nuan, bala pangan ti arapka Nuan, awakka Roh Nuan ngelawa sida pagi tu nengah kuasa pengasih Nuan Tuhan. Terima kasih Apai Serega ke semua jaku Nuan tu. Di dalam enggau di nama Jesus Tuhan ti pengelepas kami, kami udah besampi, kami minta semua tu. Terima kasih dalam nama Jesus. Amin.